Bismillahirrahmanirrahim. Bermula yang di Mu'tamad Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli di dalam Tuhfah dan Nihayah, karena mengikut bagi yang tersebut di dalam Majmu' tiada dengan nisbah kepadanya kepada waktu karahah seperti yang tersebut di dalam Rawdah, maka sembahyang jenazah sebabnya mensucikan mayit, dan sembahyang qadha sebabnya ingat akan sembahyang yang lupa, dan sembahyang minta hujan sebabnya qahtun itu kemarau lah, qahtun itu mentadabit kemarau, dan sembahyang gerhana sebabnya gerhana, dan sembahyang nazar sebabnya nazar, dan sembahyang tawaf sebabnya tawaf, dan sembahyang tahiyatul masjid sebabnya masuk ke dalam masjid, dan sembahyang sunat wudu sebabnya wudu. Maka sekalian sebab sembahyang yang tersebut itu terdahulu ia atas kaul yang pertama yang mu'tamad, dan atas kaul yang kedua jika terdahulu ia daripada waktu karahah, maka yaitu sebab yang terdahulu, dan jika tiada maka yaitu sebab yang beserta. Maksudnya kayak ini, sembahyang yang disebut itu tadi, sembahyang qadhaan, sembahyang sunat wudu, sembahyang jenazah, dan sembahyang gerhana, dan sembahyang tawaf, artinya masuk Baitullah di Masjidil Haram. Nah, semuanya itu dilakukan di waktu yang karahah atau di waktu yang diharamkan, tetapi itu boleh, tidak diharamkan. Misalnya kan tadi kayak sembahyang jenazah, sudah sembahyang asar kan kada boleh lagi sembahyang sunat. Nah, termasuk itu kan sembahyang jenazah, itu sembahyang masuk masjid, dan sembahyang gerhana. Nah, itu boleh karena sebab. Tapi sebabnya itu sebab karena gerhana, sebab karena orang mati gitu. Sebab karena masuk masjid, sebab karena masuk Baitullah Masjidil Haram. Nah, itu sembahyang nang itu tadi dibolehkan walaupun waktunya di waktu yang tidak diperbolehkan, maksudnya diharamkan sembahyangnya itu. Nah, ini, dan kita harus paham ini. Amunnya kada ada sebabnya, kada ada napa-napa, habis sembahyang asar lalu sembahyang sunat biasa, nah itu kada boleh. Hukumnya haram waktu itu, karena sesudah sholat asar tidak ada sembahyang sunat apapun, kecuali tadi sembahyang nang ada sebab. Ada sebab. Nah, kira-kira tuh paham ay? Cuman kekanakan gini, nah biasanya pondokan-pondokanannya nang hanyar masuk sekolah, nang sudah sekolah gini bisa juga imbas sembahyang asar lalu menyunat, amun imbas sembahyang asar bersunat itu kada apa-apa. Imbas sembahyang asar bersunat kada apa-apa. Amun imbas sembahyang asar lalu sembahyang sunat mensunat, nah itu kada boleh hukumnya. Imbas sembahyang subuh bisa juga begitu, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, berwirid lalu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, kan masih belum timbul matahari itu segala atau setumbak. Nah, maka kada boleh sembahyang apapun. Ini imbas sembahyang subuh, imbas tontong bukuling bersalaman lalu sembahyangnya sunat. Usul sunat nabaka, sunat hajat sunat nabaka,
atau sunat subuh ba'diyahnya kah? Jangan itu. Amunnya orang nang kada sekolah kaya kada apa-apa menang kaya buan kita pondokan ini mah jurang. Ini kada tahu di hukum dia kah? Itu jadi sembahyang nang di dalam waktu nang kada diperbolehkan. Kecuali yaitu sembahyang nang ada sebabnya, termasuk sembahyang jenazah, sembahyang nadar. Kayak apa ya sembahyang nadar itu ya? Misalnya ikan berniat, aku jah amunnya diterima orang berdatang basar kain aku nak sembahyang bang. Nah, benazar nang itu sekali berdatang diterima orang. Nah, kamu wajib tuh sembahyang tak? Kadang nang sunat lagi wajib sembahyang imbah asarnya tadi. Nah, kada apa? Itu kada berdosa. Karena nazar, bahkan nazarnya hukumnya wajib dilaksanakan. Menggawinya nang itu nah hukumnya nang wajib. Amunnya ikam kada menggawi sembahyang nadarnya tadi basar, ikam bayar kiparat itu. Bayar kiparat berapa? Memberi makannya orang miskin sehari samut. Bermula sembahyang mu'adah karena tayamum atau seorang diri tiada ada sebabnya, melainkan beserta jua karena mustahil wujud. Arti wujud itu adanya sebabnya dahulu daripada waktu. Dan seperti demikian itu sembahyang hari raya dan sembahyang duha, karena perbuat atas masuk waktu keduanya dengan terbit matahari. Sembahyang hari raya lawan sembahyang duha, nah nang itu kan waktunya harus masuk, harus terbit matahari, yaitu jam 7 jam 8. Biasanya orang sembahyang hari raya itu jam 8 bang, setengah 8, ada nang jam 7 jam 8 itu sudah timbul matahari, termasuk sembahyang duha. Dengan terbit matahari demikianlah tersebut di dalam Tuhfah. Ini Datuk Kelampaian ini sedang mengutip di kitab-kitab nang konal-konal nang. Jadi Sabilal Muhtadin ini kan pinanya aja, padahal isinya itu adalah daripada kitab-kitab nang ganal-ganal nang muktamad diringkas oleh Datuk Kelampaian. Tapi pulang enggak ada semudah meringkas ini. Kalau ada orang nang ahli hadis, orang nang ahli Quran, sedin menyusun kitabnya ini. Dan demikian lagi haram lagi tiada sah sembahyang atas orang yang telah hadir di dalam masjid tatkala khatib sudah duduk di atas mimbar. Nah, nang ini banyak nih nang kada tahu nang ini nih. Lagilah orang ilah, dan demikian lagi haram lagi tiada sah. Mana haram pada sah ulangan. Kenapa? Sembahyang atas orang yang telah hadir di dalam masjid tatkala khatib sudah duduk di atas mimbar, yaitu duduk di atas mimbar. Dan juga ada sembahyang itu baginya sebab atau ada ia qadaan yang luput dengan tiada uzur, maksudnya kayak inilah nang kada boleh nang itu nang khatib duduk di atas mimbar nang khutbah kedua itu inyakan dulu ajan dulu Bilal yang ada jaka Bilalnya nih
Adalah bilalnya namanya kadada kita pasong aja lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bau jadinya. Kadang ini nyaring roknya nang kita. Anak nyaring jamaah baca nama lain ini pada orangnya kalau Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadang nyaring, nah mbah tuntung. Lalu sembahyang sunat bilalnya tadi nih. Imbah sembahyang sunat, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil arabi wal ajam wa imami Makkah wal madinati wal aram sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik وسلم وزده يا رب شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. Bila nangkara payu bacakannya payu diulah orang di masjid jadi Bilal. Ini kada diulah-ulah orang jadi Bilal kada payu gitu. Nah lalu naik siapa khatibnya, siapa Norman. Jadi John Norman yang mengikut tunggul kada tongkat kada tunggul yang dibingkut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bubian naik Norman kada tongkat ini buat tunggul nanti bingkut. Tunggul apa? Tunggul peimaman. Anak kada bingkut kebenar rubuh. Ujar Norman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, imbah assalamualaikum duduk kalau ini Norman nih. Nah, duduknya Norman itu masih kada apa lagi kita sembahyang. Imbah duduk itu kan Bilal adzan nih. Bilal adzan, imbah Bilal adzan dalam masyiral, imbah masyiral Bilal lalu sidin mau khutbah Bilalnya khatibnya mau khutbah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pandirnya bacangan orang kisah mati gitu. Nah lalu sidin mau khutbah, imbah mau khutbah lalu duduk. Nah kan duduk ulangan, duduk antara dua khutbah. Nah nang itu jangan lagi sembahyang bah datang ke masjid langsung aja lagi duduk. Nah ini pondokan amunnya nang mengaji ya Allah paham, amunnya nang kada mengaji sidin sembahyang usolli maka pulangan bawa was-was sepulangan usollinya beberapa jam usolli usolli sampai khatibnya habis. Cara ada ditinjak di belakang hanya usolli sunat Jumat aja deh. Bawa was-was mana sudah tadudi bawa was-was pulangan. Nah nang itu ketika khatib duduk di atas mimbar jangan lagi itu sembahyang sunnah.
baginya sebab atau ada dia qadaan yang luput dengan tiada uzur dan belum khatib membaca khutbah sekalipun. Dan haram pula atasnya melanjutkan sembahyang yang telah masuk. Iya, maksud melanjutkan yang ini melawasakan nang sudah masuk waktu diulur-ulur waktu, dilawas-lawasakan lagi nah. Dan haram pula atasnya melanjutkan sembahyang, artinya memperlambat sembahyang yang telah masuk ia dalamnya dalam waktu dahulu daripada naik khatib ke atas mimbar, kemudian maka naik ia ke atas padahal ia lagi dalam sembahyang. Hanya wajib atasnya pada ketika itu menyempitkan sembahyangnya itu atas 2 rakaat 2. Inilah hukum pada orang yang telah ada hadir di dalam masjid. Nah ini buah lelakian. Karena babinian kada diwajibkan sembahyang Jumat. Lain di Makkah kita semalam pula. Enggak hari Jumat sembahyangan di Makkah. Waktu di Makkah pas anak pindah anak ke Madinah, jadi sembahyang Jumat dulu. Imbah sembahyang Jumat hanya bergagas. Namun di Makkah boleh aja ada babinya nang sembahyang Jumat di masjid, malah banyak di masjid. Amun wadah kita ini jangan hendak sembahyang ke masjid lah hari Jumat babinya, apalagi misalnya begincu hikmah sembahyang ke masjid. Make up sembahyang ke masjid hari Jumat. Oh my jadayat nih. Kada karuan dayat berwudu harusnya berdulu muhabbatis dihulukannya. Gara-gara melihat hikmah bang sembahyang Jumat begincu ya. Segala make up habis dayat nyanyau berwudu. Imbah membasuh betis talinga pulang. Imbah membasuh talinga hanyar kepala hanyar muha nang semestinya berdua hadap ke kiblat hadap ke sana. Sekali ada buah di daerah kita ini belum biasa dulu di Besarang menemui waktu itu lawas berapa tahun kah itu nama waktu mengambil gano pohon pantong nah itu di Besarang berapa tahun kah sudah itu lawasnya. Ada ingat lagi hari Jumat udah mati ulun lah Jumat ke juhur ke ini kada ingat lagi juga, maka ada bebinan bejurut an sembahyang ke masjid dulu. Aman kita di sini kada datang. Adapun orang yang baru masuk ke dalam masjid pada ketika itu maka sunat baginya sembahyang tahiyatul masjid 2 rakaat karena disuruhkan dengan dia pada hadis sahih, tetapi wajib atasnya menyingkatkan dia, artinya diringkas. Imbahnya membaca Fatihah sudah kadang ayat-ayatan. Imbahnya istilahnya takbiratul ihram baca Fatihah sudah kada ayat-ayatan. Nah kalau perlu nang rokok sujud iktidalnya itu diringkas juga bacaannya, sekadar menghilangkan gerak, jangan ada nang masih ada gerak gitu. Atas qadar yang didapat, atas kadar yang tak dapat, tiada daripadanya. Jikalau tiada ada ia sembahyang sunat Jumat, maka hendaklah diniatkannya sunat Jumat serta tahiyatul masjid. Artinya kayak inilah
Ini penting benar nih. Khususnya bagi laki-laki penting benar. Amun aku bilang hampir sembahyang Jumat neng ini. Hampir sembahyang Jumat neng ini. Soalnya aku datang neng itu Bilal neng ini bilang anak habis sudah adzannya. Bilang habis adzan. Jadi amunnya sembahyang tahiyatul masjid ditambah pulang sembahyang sunat Jumat, sedangkan khatibnya sudah di atas mimbar. Nah, sedangkan kita kan disuruh masuk ke dalam masjid itu, setelah masuk itu sembahyang sunat tahiyatul masjid, dan disunatkan namun hari Jumat sembahyang sunat Jumat, sedangkan yang ini kan sudah mepet, jadi diringkas. Nah, jadi sembahyang sunat tahiyatul masjid, dan juga di situ ada niat sembahyang Jumat, sunat Jumat. Jadi walaupun hanya sembahyang tahiyatul masjid, tapi dapat juga niat nilai sembahyang sunat Jumatnya. Lagi jikalau tiada ada ia sembahyang sunat Jumat, maka hendaklah diniatkannya sunat Jumat serta tahiyatul masjid. Amun inya nih kadang-kadang niat sembahyang sunat Jumat, usolli sunatal Jumat rakaataini, itu lillahi ta'ala, karena waktunya mepet bana sudah khatib di mimbar orang adzan. Nah, maka niatnya tahiyatul masjid, dan ada diselipkan juga tahiyat Jumat, sunat Jumat. Dan janganlah dikerjakannya sunat Jumat kemudian daripada tahiyatul masjid. Jangan digawi sembahyang sunat Jumatnya imbah menggawi sunat tahiyatul masjid tadi. Jadi sudah sembahyang sunat tahiyatul masjid saja, cuma ada niat sembahyang sunat Jumat. Amunnya digawi nang khatib di atas mimbar duduk tadi sembahyang sunat Jumatnya, karena haram atasnya pada ketika itu melebihi atasnya 2 rakaat pada tiap-tiap hal. Inilah jika tiada takut ia karena luput takbiratul ihram serta imam. Sembahyang Jumat. Apalagi misalnya pacangan luput, artinya apa ngarannya nih, masbuk, jadinya masbuk. Adapun jika takut ia akan dia, seperti masuk ia ke dalam masjid pada akhir khutbah, dan ghalib atas zonnya, artinya sangkanya ini lebih manang sangkanya bahwasanya jika disembahyangkan tahiyatul masjid niscaya luputlah akan dia takbiratul ihram serta imam. Nah, jadi atau sudah kadosa sembahyang sunat tahiyatul masjid, kadosa niat sembahyang sunat Jumat, langsung aja sudah umpat imam sembahyang Jumat, usolli fardal Jumat rakaataini mustaqbil qiblah makmuman, karena menyampati supaya tak umpat takbiratul ihram imam, artinya dalam 1 rakaat itu. Maka janganlah ia sembahyang tahiyatul masjid, karena bahwasanya tahiyatul masjid pada ketika itu makruh. Hanya hendaklah ia berdiri hingga didirikan sembahyang Jumat. Jadi kita berdiri saja.
Kenapa? Karena khatib ini sudah di atas mimbar dan hendak sembahyang Jumat. Amunnya kita salang tahiyatul masjid luput. Nah, jadi berdiri mahdangi. Berdiri mahdangi hendak berduduk dia sembahyang sunat tahiyatul masjid kada. Dia berdiri menunggu, apalagi menunggu didirikan sembahyang Jumat. Dan janganlah ia duduk pada ketika itu. Jadi jangan duduk karena sudah mipit banat. Karena makruh duduk dahulu daripada tahiyatul masjid. Makruh hukumnya masuk masjid duduk sebelum sembahyang tahiyatul masjid. Nah, ini bisa bebinian ya coba. Amunnya lain pada hari Jumat, bebinian nih bilanya masuk masjid sembahyang sunat tahiyatul masjid dahulu. Karena makruh hukumnya duduk imbah masuk dalam masjid sebelum sembahyang sunat tahiyatul masjid. Ini nang orang-orang pengajian salapanan. Kan ibu-ibu nang berangkat pengajian salapanan nang sesalapanan sekali nang itu kan orang-orang nang kadada haidnya. Orang nang suci bersih nang bisa sembahyang samuaan. Jadi masuk masjid itu baik sebelum duduk sembahyang sunat tahiyatul masjid dahulu. Hanyar duduk. Nah, ini kita yang kada tuan gurunya nang memadahkan. Amun nang istilahnya nang kayak jamaah pengajiannya nang ini udah tahu kisah. Apalagi jamaah-jamaah pengajiannya nih boy kada pernah mendengar masalah hukum nang ini. Ini kada guru-gurunya pun kada tahu di kitab. Nakama juga. Nah, jadi masuk ke masjid sembahyang dulu. Jadi besangu mukana besangu. Imbah itu masuk masjid rasuk mukana sembahyang usolli sunnat tahiyatul masjid rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar. 2 rakaat sudah nak berdoa karena kada kan. Cuma sunat imbah sembahyang berdoa. Sembahyang sunat tahiyatul masjid. Nah itu makruh hukumnya. Arti makruh itu baik dibenci. Maka kita mencari nang diridhoi, nang dicintai. Amunnya kita dibenci, kada disayangi, kada dikasihi, maka yang kita cari adalah ridho, kesenangan, kecintaan. Makruh itu kada disenangi, kada diketujui, bahkan dibenci. Itu. Bahagianlah kita nginipan kada kaya nang membaca kitab, kada kaya isinya belajar nang melalui kitab. Nggih, amunnya nang kada melalui kitab ngalih tadi pangkisahnya. Menuntut ilmunya rami, berjamaahnya rami, tapi hukum-hukumnya nah cakanya kada di masjid boy, di mushola kah, di lapangan kah. Kalau masuk dalam masjid itu banyak peraturan-peraturan tata tertib nang masuk ke dalam masjid. Nang nomor 1 benar dulu tata tertib masuk ke dalam masjid ini boy dalam keadaan suci. Kada boleh masuk masjid kada suci. Jadi berwudu. Haram hukumnya masuk masjid kada berwudu. Terus masuk masjid pulangan sunat hukumnya itulah sembahyang tahiyatul masjid. Ini adab, tata cara, tata tertib masuk ke dalam masjid.
imbah baudu suci, masuk ke dalam masjid sembahyang, imbah sembahyang. Nah ini Bu, sangat dianjurkan di dalam hukum, jangan bapandir masalah dunia di dalam masjid. Ulun kada terdapat nah dan kada ingat di kitab mana, barang siapa bapandir di dalam masjid nang kada ada faidah dan manfaatnya masalah dunia, maka inya sama menggugurkan pahalanya ibadahnya itu 60 tahun. Kita beribadat 60 tahun belum tentu diterima pahalanya. Tapi bapandir masalah dunia nang kada ada faedah manfaatnya di dalam masjid, itu menggugurkan pahala ibadah kita. Nang nyaman kayak ini buah, apabila istilahnya pengajian, masuk baudu dahulu, imbah baudu, lalu masuk ke dalam masjid, imbah masuk ke dalam masjid, lalu sembahyang sunat tahiyatul masjid, lalu berdoa, imbah berdoa, duduk nang jauh lawan orang. Amunnya kada jauh lawan orang, duduk jangan lawan kawan. Amunnya duduk lawan kawan, kuis itu orang yang pasar. Anu lo nyapa aku sampai gurunya datang kada ampeh bebandiran. Nah ini buah yang ada doh ini kawan ini, kawan. Jadi sebelum kita lain masuk mushola, masuk langgar atau masuk majlis, itu kada ada disunatkan sembahyang tahiyatul masjid, kada disunatkan harus suci, dan kada dianjurkan dengan ihbat untuk berbicara masalah keduniaan. Amun di sini kita bicara masalah kada jadi hari masalah, kada ada hukumnya. Nah nang ini pian ini bubuhan tuan guru kiainya, nang orang-orang nang isinya panitia penyelenggaranya dipadahkan tata tertib masuk masjid, dipadahkan tata tertib di dalam masjid. Jangan sampai meninggal, kalau bahasa anunya tuh Banjar tuh bahasa Banjar tuh jangan sampai meninggal ratik. Sampean kalau ratik Bu. Nah, kada boleh di dalam masjid membuang bekas plastik, gula batu, permen. Jangan membuang bekas gula batu, bekas plastik gula batu. Apalagi yang dibuang itu subtek misalnya dalam masjid. Plastik gula batu aja jangan. Ya bahasa anunya itu cangkir botol aqua minuman itu jangan dibuang, jangan dihendak dalam masjid. Saking bula anunya di dalam masjid itu ratik, barang siapa membuang kotoran apalagi najis di dalam masjid, satu aja buai itu akan diberi hadiah karena hari kiamat di dalam surga, yaitulah bidadari pelayan. Kalaunya laki-laki diberi bidadari, amunnya perempuan karena diberi pelayan. Sampian membuang kotoran atau isinya sampah atau di dalam masjid, satu saja Bu, satu sampian ambil lalu pian buang, itu nanti sampian dikasih pelayan di dalam surga, satu bidadari yang melayani sampian makan, minum, dan istilahnya hidup di dalam surga. Kan nyaman ada yang melayani, nyaman ada yang menjadi pembantu bidadari ini. Amunnya laki-laki, nah itu satu sebuting tahi cacak aja, apalagi sama sigisan tahi cacaknya berapa bidadarinya gitu. Amun sampai poler aja membuang tahi cacak, dasar kada hendak bidadari ngadanya kekanakan gini. Nah, cuman yang kita syahid di sini, nah itu jangan di dalam masjid
membuat atau membuang atau meninggali kotoran-kotoran sampah-sampah ratik. Yang kedua, jangan sampai masuk masjid kada berwudu. Yang ketiga, jangan sampai masuk masjid kada sembahyang. Yang keempat, ini sangat luar biasa, jangan sampai berpandiran di dalam masjid, apalagi dalam keadaan menuntut ilmu. Daripada tahiyatul masjid, jikalau disembahyangkan tahiyatul masjid pada ketika itu, yaitu terlebih makruh hukumnya. Nah, situ jelas pasal pada menyatakan orang yang wajib atasnya sembahyang dan barang yang disebutkan sertanya. Nah, ini yang akan datang ini berbicara masalah orang-orang yang wajib sembahyang. Siapa orang yang wajib sembahyang? Dan siapa orang yang kada wajib sembahyang? Yang akan datang ini bicara masalah orang yang wajib atasnya sembahyang. Mungkin situ jadi dulu lah. Nah, ini boy, malam Selasa tadi rembukan musyawarah haul akbar seluruh keluarga dan para ahli waris yang ada di komplek pemakaman Al-Muhibbin ini, itu insya Allah boy nanti kita haulnya untuk almarhum dan almarhumah keluarga kita yang berkubur bermakam di sini. Itu puncaknya nanti boy, haulnya hari Minggu tanggal 9 bulan 6. Hari Minggu tanggal 9 bulan 6. Jadi dari sekarang kurang lebih 20 hari lagi boy. Ini tanggal 16, 23 hari lagi. Enggak, dari sekarang 23 hari lagi. Tapi sebelum acara puncak haul, kita ada 3 malam berturut-turut, yaitu kirim doa bersama untuk almarhum dan almarhumah ini. Yaitu mulai malam Jumat itu Yasin, Tahlil dan Burda. Malam Sabtu Yasin, Tahlil dan Dalailul Khairat. Malam Minggu Yasin, Tahlil dan Salawat Kamilah 4444. Itu untuk almarhum itu. Ketiga malamnya itu salawat taros, salawat burda, salawat dalail, salawat kamilah. Karena apa? Tidak ada daripada orang yang muslim, mukmin meninggal dunia dibacakan salawat dengan bilangan sebanyak 11 kali, maka akan diangkat oleh Allah Ta'ala prahara di dalam kubur. Mek 11. Apalagi kita orang yang banyak itu bu membacakan salawat. Jadi orang yang di alam kubur di barjah sana, subhanallah, selain daripada diangkat prahara di dalam kubur, juga satu salawat itu dijadikan lampu lentera di dalam kubur, sehingga kubur itu jadi terang, padang dan luas. Orang-orang di dalam kubur itu sangat penting banget. Makanya ulun buai, nggih, seluruh keluarga-keluarga ahli waris ini betapa sangat ulun. Nah, kalau yang istilahnya kada di sini terserah aja, hendak ikut kada apa-apa. Tapi orang yang keluarga ahli waris, apalagi anak-anak cucu-cucunya, ulun sangat benar, nggih, sangat benar mengharap, ayo supaya kubur orang tua kita, dulur kita atau anak cucu kita, keluarga kita, supaya padang jembar kuburnya 3 malam itu.
dibacakan salawat burdah, salawat dalail, salawat kamilah. Kalau orang lain anak umpat malah bagus. Setahun sekali kita membuat istilahnya lampu lawan orang-orang yang sudah di alam barzakh, di alam kubur. Setahun sekali. Dan ini mudah-mudahan menjadi agenda khususnya kita nambah kubur di sini, walaupun ulun kadada tetap. Tapi syukur boy, alhamdulillah kita melaksanakan haul akbar, haul besar-besaran untuk keluarga almarhum kita di sini. Mulai tahun akan datang sudah mulai ringan boy. Ini pendopo kita sudah ada, kada perlu lagi ngambil tenda terus antar ke seberang tendanya atau nyiwa-nyiwa, saya enggak perlu lagi. Nah, tahun ini insya Allah boy, nah itu untuk makan, ruangan makan kita kada pakai tenda lagi, itu di muka. Insya Allah selesai itu, dia bisa digunakan untuk ruangan makan. Dan di sebelah itu nanti masih pakai tenda. Jadi tahun ini ruang makan ibu-ibu dengan ruang makan bapak-bapak pisah. Enggak kayak kemarin jadi satu gerumpel gitu, yang laki-laki dengan perempuan. Tahun ini insya Allah tidak. Itu bikin 5,5 kali 20 meter panjangnya. Nah itu ke sana. Dan ini ulun minta sampaikan juga yang khususnya pian ge. Insyaallah nanti Sabtu malam Minggu itu ada gotong royong ngecor lantai untuk ruangan makan itu. Jadi pasirnya sudah diangkat ya kan anak-anak, tinggal ngaduk dekat situ. Dan ulun sudah pesan pesan samin, yaitu sebanyak 125 sak itu. Jadi itu pian hampir ini habisnya. Hampir ini. Pon. Kejebak cuman ge sampean doakan terus ulun ge, doakan terus doanya mudahan panjang umur, dan suatu saat meninggal nanti jangan sampai ulun ada membawa hutang. Itu mudahan ulun panjang umur ketika ulun dipanggil oleh Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dalam keadaan tidak membawa hutang, begitu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna wa yassir wa la tu'assir bi tammin bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyub muallimina wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.